size yaydınız mı bugün kolonist olacağını? Abdüselam ekliyorsun. Abdüselam. Ana son kısıta suyu battı. Terrorist China! Terrorist China! Fascist China! Fascist China! Fascist China! Fascist China! Freedom for Uyghur! Freedom for Uyghur! Terrorist China! Freedom for Uyghur! You went down almost 200 months! The Uyghur kids, Uyghur adults, the Uyghur women are dying inside their own homes. They don't have nothing to eat. They don't have nothing to drink. Fascist China! Fascist China! Stop your genocide! Stop your genocide! Why are you always killing Uyghurs? We don't want to share them with you, Fascist China! Millions of Uyghur, millions of innocent Uyghur people are dying inside concentration camps. The doctors, the PhD people, the masters, the all of them is dying inside the concentration camps. Actually, they don't need to eradicate. You first of all, you eradicate yourself, Fascist China. You are the murderer. You are the killer. You are the fascist dictator China. Get out, my lad. We don't want to share that with you, Fascist China. Freedom for Uyghur. Freedom for Uyghur. Stop your genocide. Stop your genocide, Fascist China. Fascist China. Free my family. Fascist China. Terrorist China. Freedom for Uyghur. Vrijheid voor Uyghur. Stop for command. Stop for command. Fascist China. Fascist China! Fascist China. Fascist China! Dictator China. Dictator China! Dictator China. Dictator Dictator China! China. Dictator China! Freedom for Uyghur. Freedom for Uyghur! Freedom for Uyghur. Terrorist China. Terrorist China! Terrorist China. Terrorist China! Terrorist China. Terrorist China! Stop genocide. Stop genocide! Stop genocide. Stop genocide! Get out my land. Get off my land! Get out my land. Get off my land! Fascist China. Fascist China! Fascist China. Fascist China! You are the murderer. You are the killer. You killed millions of innocent kids in my Heimatland. You are the fascist. You are the dictator. Open the door. The Uyghurs are dying in their own homes. You don't have nothing to eat. Fascist China. Stop your genocide. Almost 200 months. They are dying. They are dying nowadays. I cannot contact with my family. I cannot contact with my friends. Why? Because of you, Fascist China. You are the dictator. You are the murderer. Freedom for Uyghur. Freedom for Uyghur. Fascist China. Terrorist China. Freedom for Uyghur. Stop your genocide. Stop your genocide. You are the fascist. You are the dictator. You are the terrorist. You said Uyghurs are terrorists, but we are not terrorists. Actually, you are the terrorists. You are the first killer in the world. You are the fascists. Terrorist China. Freedom for Uyghur. Get out by now. We don't want to share that with you, Fascist China. We don't want to share that with you. In the biography, 6-star. Fascist China. Fascist China. Fascist China! Terrorist China.
Uyghur. Uyghurs are dying. China is lying. Uyghurs are dying. China is lying. Fascist China. Fascist China. Freedom for Uyghur. We don't want to share land with you. You are the murderer. You have killed many innocent kids. They are dying at the moment. Nowadays, in our homeland, you are the fascists. You are the murderer. You are the killer. You killed millions of innocent people in my land. In my land, terrorist China. Get out of my land. We don't want to share that with you, fascist China. You are the terrorists. You are the murderer. Fascist China. Stop your genocide. Stop your genocide. Qarindoshlar, men o'zim uchun hozir, oilam uchun hozir guvohlik tayyorlagan. Bak yaxshi o'qimasam bu, men o'qib berishni to'g'ri topdim. Liebe Mitmenschen, liebe Mitmenschen, Menschenrechtsorganisationen, Menschenrechtsaktivisten und jede einzelne Person, die sich für die Gerechtigkeit und Demokratie einsetzen. Jetzt möchte ich mich für die Freiheit meines Vaters und meiner Schwester einzusetzen und Zeugnis abzulegen. Wie Sie wissen, die chinesische Regierung führt eine Hackpolitik, in der sie das ganze uigurische Volk auslöschen will. China gibt
gibt vor die sogenannten Erziehungslager, die auf Bildungspolitik basieren soll. Aber in der Realität ist das echte Gefängnisse, in denen meine uigurischen Landesleute unter verschiedenen Vorwürfen gefoltert, geschlagen, erniedrigt und sexuell missbraucht werden. Diese chinesischen Invasionen zwingen unsere uigurischen Mädchen, sie zu heiraten. Sie besetzen und drangen nicht nur in unser Territorium ein, sondern plünderten auf unsere Kinder. Diese chinesische Invasionen assimilieren unsere Kinder. Die erlauben es uns nicht, uigurische Sprachen zu sprechen. Zerstören unsere Moschen, gebildet junge und fähige uigurische Männer würden im Stillen in Gefängnisse vernichtet. Heute in einer modernen Welt, wo die Wirtschaft, Wissenschaft und die Technologie so fortschritten ist, können wir nicht mit unserer Familie und Freunden in Kontakt treten. Diese liegt daran, dass China gefürchtet, dass ihr kriminelles Verhalten aufgedeckt wird. Deswegen habe ich auch seit 6 Jahren keinen Kontakt mehr zu meinen Eltern und Verwandten. Vor einer kurzen Zeit habe ich von einem Freund erfahren, dass mein Vater und meine Schwester vor 4 Jahren ins Kitzlager interniert wurden. Mein Vater war ein Geschäftsmann. Meine Schwester ist ein junger Mädchen. Nur weil ich im Ausland bin, habe die chinesische Invasion meinen Vater und meine Schwester ins Gefängnis gesteckt. Ich appelliere an die deutsche Bundesregierung, an die Öffentlichkeit. Bitte stoppen den Völkermord in Osttürkestan. Die chinesische Regierung, wo an Uiguren verübt wurde. Die chinesische Regierung sofort das Kitzlager-System abzuschaffen und abzuweisen. Vielen Dank. Fascist China! Fascist China! Diktator China! Diktator China!